Helena, innan til hamingju með þennan frábæra sigur. Ívar gat alltaf tala fyrir gleði, ert þú ekki í skýjunum líka? Jú, ég held að þetta eftir að taka smá tíma að syngja inn, en við vorum alltaf yfir alla leikinn og svona var alveg, við verðum að haldið sáfram og hérna, svona skotin hafi ekki verið að detta svona vel eins og við gerum í dag og þau höldu bara áfram að detta alla leikinn og hérna, þetta bara geggjur tilfinning. Hann kom inn á það að því að breytta aðeins leikskipulaginu fyrir leikin þar sem við verið með svolítið svona minna lineup inn á og heldur þetta að við komum með óvart hann virtist halda það hann Ívar. Já ég meina ég náttla alltaf búin að vera að byrja í point guardinum eða leikstjórnandanum og hérna prófum að byrja mig í fjarka þannig að ég myndi þurfa ekki vera alltaf að koma upp með boltann og leyfa yngunum að spreyta sig aðeins og hérna og liðin náttla hafði séð það kannski áður. Og hérna það svona opnaði meira fyrir mér og ég fekk svona stærri mann á mig en ég gat verið að dræfa svolítið á hana. Og hérna, svo bara, þú veist, við erum búin að vera að tala þetta, leiðum skotin fara detta, við vitum við getum spila frábæra vörn, við erum búin að vera að standa okkur ágætlega í frákustunum öðru, þannig að leiða skotin fara detta, vissi við getum fara að stríða þessu leiðum og í dag bara gerum við meira en að stríða þeim. Og ég fékk svona eiginlega bara flashback á karlalandsliðið þegar ég sá einhvern veginn, þið voru þetta ofurliðir hérna í hæð og öðru, sko, en þið unnuðu bara upp með baráttu og Held þessi hundleiðilegt að spila móti ykkur. Þær voru þetta mjög pirraðar og vissi ekki ykkur sér drjúkaldur á. Já, ég meina þær koma einn að halda bara að þetta verði svona frekar léttuleikur. Við erum ekki búin að vinna neitt leik og þær eru búin að vinna alla leikinu í riðlinum. Þannig að við komum bara og vorum bara mjög svona líkanlega sterkar að þær og vorum aðeins að íta í þær og notuðum villin okkar vel. Og þær voru orðnar pirraðar og svo þegar skotin eru detta langskotin þá er alltaf pirrandi að vera að spila vörnina. Og sendir þetta ekki bara ákveðin skilaboð að liðið já, það ýmislegt sem að þetta lið getur og það eftir bara byrjunin, það þarf að halda áfram. Já, klárlega. Ég meina við erum búin að sýna að við getum spila góð vörn og í dag sýndum við getum hitt skotana líka og spila frábæra vörn. Ég meina 87 stig í landsleik í kvenna er bara frábært. Já, haldið þeim líka í 70, aðeins sem þig sjálf að þú varst að finna þig vel, byrjaði leikinn gríðarlega vel, kannski mikið eftir að komast strax í gang og komast í svona takt við leikinn. Já, maður fann það mikið spenna og svona spenningur í öllu liðinu og ég veit svona, ég er svona leikritasti leikmaðurinn og ég gat tekið svolítið svona, þú veist, að mér í byrjun og svo leiðu þær fóru kannski að setja meiri pressa mig þá opnaðist fyrir aðrar og hérna, það gekk bara fullkomlega. Og nú einhverjir þarna inn á vellinu sem voru gamli liðsfélagar þínir eða ekki, heldurðu að eyða þeir út á Facebook núna? Nei, þetta er líka gamli þjálfarar minn, þannig að mér finnst þetta geggjað að hafa sigraðar sendar heiminna tilbaka til Ungverjalands með tap.